Yes. Good morning. Let's all rise to start our novena to St. Jude Thaddeus, being the first day of novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle St. Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle St. Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be His will, help me to obtain from His kindness and mercy
what I am asking through your powerful intercession. Here, make your requests. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through St. Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle St. Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life, I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. Mention the sick person dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Gosos. O San Judas na paladan, ika samong inuomaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. O San Judas na paladan, ikan samong inuomaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. Kan aking bugtong ni Diyos, pinsan ka asin katuod, saro na nagbabalangibog kang langit no na pagtubod, tinukdo mo ang dalan, pasiring sa kalangitan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Lawog mo nakakaagid sa aki nin Diyos sa langit, pag umaw na di maisip nin mga tawong balakid.
Ang siring na kaumawan, sa muyang rinurukyaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Mamuraway na apostol, pinsan ni Jesus na puon. O santong mamurawayon, pag umawming daing sukol, ikang samong inaarang. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Si Kristo nag-angyaya idtong hade sa Edesa, antuyo mapabulong siya, kaidtong helang niyang lepra. Hinanyuga ang pag-arang mga dibotos mong anan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Saro kaduman sa kagduwa, pinatindugan na sadya ni Kristo na sa tong Ama, kan sa iya na iglesia, sa limpoy kaining simbahan, kamingunyan na paalaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Sa imo binalangibog sa kinabanan pagtubod, ihinulit mong si Jesus, ang tunay na aki nin Diyos, ikanya mo inaarang sa banggi asin sa aldaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Nagtios ka ni padusa, dinamay mong talaga sa pasyon ni Kristong Ama. Gabos niya mong kasakitan, si mo sa mong dinadamay. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. San Judas na maugayon, mamuraway na apostol, si mo nganing hinanyugon an pamibi mi simbagon, hinanyuga ang pagrangan niya mong mga makasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. San Judas, darha sa langit ang pamibi ming balakid, hagadang kami magkamit ning grasyang urog kalinig, si mo sa mong inaarang an pamibi mi pag-arang. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. O pinsan ni Jesucristo, samong San Judas Tadeo, hinanyuga nganing gayo ang pag-arang mi sa imo, ako an inaalay na pagsulsol nin kasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibotan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit. Huli kan samong mga salanggibo. Asin ngunyan na mamatean minang ang padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugarig, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po.
Diyos maray na aga po sa liwat. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad, asin kabanalang kan simbahan. Asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po. Ngunyan po iyo ang enot na aldaw kang misa nobinaryo para sa kaumawan ni San Judas Tadeo. Ang satuyang mga mass sponsors, iyo ang mga minasunod. Eden Musa, Mr. and Mrs. Rolando and G. Chua D. Ami and Clifford Hermie Tison, G.D. Rehoso and family, Arlene and Ernesto Relucio and family, Gerard General Construction and Supply, Lucky Fortune Seafood and Restaurant, Taiche Boutique Hotel, The Mansion, Josephine Lee, Emma Chan and family, and Belen Amurao and family. Siring man ang misang ini, sabay man yato ang mga intensyones. Mga pasasalamat. Dulot ni Emma Chan and family, Kanubusan family, Mr. and Mrs. Vicente Arvas and family, in honor of Saint Joseph ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, pasasalamat ni Minda Pineda and family, ni Nancy B. Abetria, for passing the civil service exam ni Jonathan Mangampo, pasasalamat ni Bong and Jean Gapayo and family, for birthday ni Jessamine A. Moral, for the 50th gift of life of Jenaline Tubalias, ni Jenaline Tubalias, pasasalamat ni Ana Marie Porlares and family, ni Canyao and Castillo family, ni Leo and Cynthia Ramos, asin ni Teotimo Lobiano and family, for the successful PNLE of Desley Elmer Buban, Buban family, for successful PNLE of Alexandra Chloe Baraga, Soler family, for good health of our family, ni Mr. and Mrs. Lex Gurat, for good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, to pass the exam of Justin Ray for Cardas, ni Michelle Foncardas, to pass the ECE and ECT board exam of Don Ian Baloloy, Baloloy family. Special intentions. For good health of our family, ni Mr. and Mrs. Lex Gurat, for good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, to pass the exam of Justin Ray Foncardas, ni Michelle Foncardas, to pass the ECE and ECT board exam of Don Ian Baloloy, Baloloy family. Special na kahagadan ni Judy Remelin Lee, asin ni Juris Estipona, for safe travel, vacation of Bilen's family, ni Olga Bilen and family. A special na kahagadan ni Mr. Ace and Mrs. Rosel. Siring man ni Mr. and Mrs. Ace Rosel Upenia. For Philippine Nurse Licensure Exam ni Harriet Pantino Lumbao. To pass the exam for Napolcom ni Jessamine Moral. To pass the exam of Clark Inocencio ni Minerva Cipia. To pass the exam of Elwin Dimesa ni Mr. and Mrs. Elmer Dimesa. To grant all wishes ni Janice Manalo and family. Asin para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, ki Anthony Miguel ni Tet S. Cabotaje, ki Eduardo Can Mendoza family, ki Lorenzo Josefina Espiridion and Teresa Can Dumiquil family, ki Benito Voltaire, ni Pauline Imperial D. and family,
Ki Froilan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Ki Juan Gloria Pilar Silvia Antonio, Ruben Gihino Andro Juanito, Miriam and Roland Bendon, kan Asopardo and Cantara family. Ki Karina kan Descaya family. Ki Nelson kan Amaranto family. Ki Cleopas Felicissima and All Souls ni Celeste Bartolata. Ki Eduardo Senior ni Bong and Jean Gapayaw and family. Ki Nelida ni Gina Bardonada. Ki Rogelio ni Dr. Rolio Milante. Ki Belia ni kan Arsinme family. Ki Kay ni Dr. Jean A. Mirandilla. Ki Alexander kan Dimayakyak family. Ki Filipina and Renato kan Reganit family. Ki Ryan and Adriano ni Ava Osorio. Ki Josefina ni Leo and Cynthia Ramos. Asin ni Ray ni Lily Raitana and Rosemary Melanie family. Sa liwat, Diyos maray na aga po, mga tugang ko kay Kristo. Ngunyan, iyo an ika 29 Domingo kan ordinaryong panahon. Isiling man po ngunyan, iyo ang World Mission Sunday and Sunday of Cultures. Asin po ngunyan, iyo ang enot na aldaw kang nobenaryo para sa kapiesta kan sa tuyang mahal na patron si San Judas Tadeo. Asin ang tema tapo sa ngunyan na aldaw, iyo ang hope that never gives up in prayer and mission. Magtirindog po sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Bilang sarong komunidad, nauugma po kita ngunya na aldaw sa pagbubukas kan nobenaryo para sa namumutan tang patron San Judas Tadeo. For this year's fiesta, our theme is Living the Jubilee of Hope with St. Jude Thaddeus, Apostle of Hope. Yaon kita sa laog kan jubileo nin paglaom, asin si St. Jude, apostol nin paglaom, dinadalaganan kan mga tawong nawawaaran na nin paglaom. Sa Ebanghelyo po ngunya na Domingo, igwang sarong babaeng balo na nawawaaran na nin paglaom. And yet Jesus teaches His disciples not to lose hope. In prayer, we don't lose hope. Punantaan sa tuyang selebrasyon, sa pagsiyasat kan sa tuyang mga puso, rinurumdum ang mga pagkakataon, nanawaran kita nin paglaom sa pamikbi, asin ngunya nagahagad kaiyan nin kapatawadan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan,
asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birken, sa gabos na Angkeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pano nin pagpapasalamat sa pagkaherak kan Dios, awiton taan kamurawayan.
mamibi kita. Dios na makakamhan sagkud paman, gibuha kaming magdanay sa imo. Asin maimbod sa paggibo kan kabutan mo, asin man sa paglingkod sa tunay na puso sa kadakulaan mo. Huli ki Jesucristo, ang kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, mahihinanyog niya to ang pakilaban nin mga Israelita sa mga Amalekita. Patunay sana na ang kapangganahan kan sarong banwaan dai masusukol sa kusog asin bilang alagad sa paagi kan pagtubod asin pagpamibi sa Dios. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Exodo, nag-abot sa Rephidim ang mga Amalekita asin sinalakay ang mga Israelita. Sinabihan ni Moises si Josue, magpili ka nin mga lalaki asin labanan nindo ang mga Amalekita. Sa aga matindog ako sa ibabaw kan bulod, nakapot ang sugkod ni Dios. Sinunod ni Josue ang pagbuot ni Moises, asin linabanan niya ang mga Amalekita, mantang si Moises, si Aaron, asin si Hor, nagtukad sa bulod. Mantang nakaitaas ang mga kamot ni Moises, nanggagana ang mga Israelita. Alagad, kung nakaibabaan sa iyang mga kamot, nanggagana ang mga Amalekita. Kantang layna ang mga kamot ni Moises, nagkua si Aaron, asin si Hor, ninsarong gapo, na matutukawan ni Moises. Mag-ibong nindang initaas ang mga kamot ni Moises. Asin sinustiniran, sagkod na magsulnok ang aldaw. Huli ka ini, nadaog ni Josue ang mga Amalekita. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang tabang sa to yaon sa ngaran kang kagurangnan, na nagibo kan langit asin daga. Ang tabang sa to, yaon sa ngaran kan kagurangnan, na nagibo kang langit asin daga. Itinitingkalag ko sa mga bulod ang mga mata ko. Sa indaw magikan ang tabang para sa ko. Ang tabang para sa ko magikan sa kagurangnan, na nagibo kang langit asin daga. Ang tabang sa to, yaon sa kangarang kang kagurangnan, na nagibo kang langit asin daga. Dai kanya papabayaan na mahulog. An parabantay mo, dai makaturog. Dai matungka, dai makaturog an parabantay ng Israel. Ang tabang sa to, yaon sa ngaran kan kagurangnan, na nagibo kang langit asin daga. Babantayan kanin kagurangnan, yaon siya sa kataid mo, tanganing ika ingatan. Kun aldaw, dai ka mararaot kan init. Kun banggi, dai ka mararaot kan bulan. Ang tabang sa to, yaon sa ngaran kan kagurangnan, na nagibo kang langit asin daga. Ililikay kanin kagurangnan sa gabos na pag-alaman. Aatamanon niyan sa imong buhay. Iingatan kanin kagurangnan sa imong paghalik. Asin pagbalik mo niyan, asin sagkod paman. Ang tabang sa to, yaon sa ngaran kan kagurangnan, na nagibo kang langit asin daga. Ikaduwang babasahon. Si San Pablo, pinatanida ni Timoteo na maging maimbod sa tataramon. Ang tataramon ni Dios, dakulang giya sa pagtukdo kang katotoohan, pagtuyaw kang sala, pagtanos nin ugali sa kapagtukdo kan matanos na pamumuhay tanganing ang lambang saro, maging kasangkapan nin karahayan. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Mga tugang, alagad ika, magdanay ka sa mga katotoohan na sa imong nanodad sa katinubod. Huli taara mo kung si Isay ang nagtukdo kayan sa imo. Puon kan aki ikapa, tatao ka na kan mga banal na kasuratan na magtutukdo sa imo nin kadunungan,
para sa kaligtasan, huli sa pagtubod kay Kristo Jesus. Ang gabos na kasuratan, ipinasabong ni Diyos, magagamit iyan sa pagtukdo kan katotoohan, pagtuyaw kan sala, pagtanos nin ugali, saka sa pagtukdo kan matanos na pamumuhay, tanganing ang tawong naglilingkod sa Diyos, maging sangkap asin andam sa pagibo kan gabos na karahayan. Sa atubang nin Diyos asin ni Kristo Jesus, na iyoan mahukom kan mga nabubuhay pa, sagkod kan mga nagadana, asin huli ta maabot siya, tanganing maghadi. Sinasadol ta ka na ipaghulit mo ang mensahe, magmaigot ka sa pagpahayag ka iyan, nasa panahon man o bako, magdagka ka, magsagwi, saka magsadol, gabos gibuho na may kahoyoan, asin tanganing makatukdo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nag-usipon sa inda si Jesus nin sarong parabola. Tanganing tukduan sinda na danay na mamibi asin da imahalean nin paglaom. Nagsabi si Jesus, igwang sarong hukom sa sarong banwaan na dai natatakot sa Diyos sa kamayong ginagalangan na sisay man na tawo. Igwaman sa banwaan na idto, min sarong babaeng balo na nagpaparabalik-balik sa hukom, huli ta naghahagad nin tabang sa kaso niya tumang sa sarong kaiwal. Haloy nang nagpaparasayuma an hukom, alagad sa kahuri-hurihi, nagsabuot siya. Dawa dai ako natatakot sa Diyos, sa kamayong ginagalangan na sisay man na tawo, alagad huli ta dai ako inuuntukan kan balong ini, gigibuhon ko na sana an hinahagad niya. Tanganing dainan niya ako pagpurisawon. Nagsabi pa an kagurangnan, danguganindo ang sinabi kan hukom na maraot, dai daw itataon nin Diyos ang katanusan para sa iyang mga pinili na nag-aagrangay sa iya aldaw banggi? Mag-aabala daw siya sa pagtabang sa inda? Alagad pagdigdikan aki nin tawo, makakakoa daw siya nin pagtubod sa kinaban? Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Inot na aldaw po kan sa tuyang nobenaryo, nagpipreparar kita. Mapiesta na po si St. Jude. Asin sa tuyang debosyon ki St. Jude, danay nakatakod kan virtue of hope. Many times when people ask, who is St. Jude? We tell them, patron of hopeless cases, patron of desperate cases. But we know, sa pabalik-balik tapo digdi sa St. Jude, Huwebes-Huwebes, ang nahihiling tapo digdi, bako man mga hopeless o desperate people. What we see in our little church are hopeful people, people who are filled with hope, and that is why they run to St. Jude, who leads us to Jesus. Jesus is our hope. Ang paglaom po kan Kristiyano, may pandok, may ngaran. Ang pandok, si Jesus. Ang ngaran, Jesus. St. Jude always leads us to Jesus.
Kaya nga ni sa imahin niya, igwas siyang kapot na picture, ladawan ni Jesus, medalyon kan kagurangnan. St. Jude places the medal of our Lord close to his heart so that we may do the same. Nakitaman, pirming darahon sa puso ta si Jesus. Siya ang satuyang paglaom. And it's beautiful that we're starting our novenario with this gospel from St. Luke. Kasuhapon, piyesta ni St. Luke. And in the gospel today, St. Luke teaches us about this episode in the life of Jesus where he teaches about hope. Sabi kan kagurangnan sa mga disipula niya, mga ji, asin dai maubusan nin paglaom. Pray, do not lose hope. Pero aram ta, igwang mga partikan sa tuyang buhay na masakit mamikbi. Tama po. May mga oras na masakit maglaom sa Diyos. Ginibo mo nagabos, nagsimba, nag-ilaw nin kandila dyan sa luwas, nagpabalik-balik webis-webis sa pagnobena, nagnobena ka na sa iba pang mga santo. Pero garo silensyo ang langit. Da itinatao ang hinahagad o da ipatinatao ang sa imong petisyon. Paulit-ulit na nagkakatok, nagtutok-tok sa pintuan kan langit, pero garo da nagbubukas ang Diyos. Kung minsan, pag-arog ka ini ang experience sa pangadji, ang pagmati, matanglayon. Sa enot na babasahon po ngunyan, natatanglay man si Moises. Sarong aldaw, nakikilaban ang mga Israelita sa mga Amalekites. Asin sabi ni Moises kay Joshua, Joshua, you and your troops, makilaban kamo sa mga Amalekita digdi sa baba. You fight physically here on the ground. I, for myself, will take the higher ground. Masakat ako duman sa bulod, kaiba si Aaron sa kasihur, we will do the spiritual fighting. You do the physical here, we do the spiritual on top of the mountain. And sabi digdi sa istorya, kada bes na tinataas ni Moises ang sa iyang mga kamot sa pagpangadji, nang gagana sinda Joshua duman sa baba. Pero pag binababa niya ang sa iyang mga kamot, dahil matanglay, nadadaog lugod sinda. The power of prayer. Kaya anong ginibo po kan pag-iriban ni Moises duman sa bulod? Pag natatanglay na ang gurang, pinatukaw ninda sa gapo. Si Aaron sa kasihur, yaon sa mag-ibong nagilid, inaalalayan ang kamot ni Moises, tanganing daiibaba sa pagpangadji. Diyan mo sana sa taas, Moises, tanganing sinda Joshua sa baba, manggana sa pakilaban. Kung minsan, matanglay sa kamot, magpamibi. Kung minsan, makahuga kon, magpangadji. In our hearts, we really do want to pray. But sometimes we feel that prayer is too heavy, such a burden to lift ourselves in prayer. Kaya kung minsan napapahapot kita, nadadangog daw ako kan Diyos? Is God ignoring me? Sa Ebanghelyo po ngunya na Domingo, igwang istorya nin sarong babae na nadangog kan Diyos. May istorya po si Jesus sa Ebanghelyo manungod sa sarong babaeng balo. Ining balo, pabalik-balik po sa opisina kan sarong hukom. May hukom digdi sa misa. Nasupog lugod akong magsermon. Pero marahay po ining hukom an sa tuyang lay minister. Ining digdi sa Ebanghelyo, maraot na hukom. Bako po ining lay minister, saka dai ini nagsiserve sa simbahan. Ining hukom, sabi kan istorya ni Jesus, bakong patas, dai natatakot sa Diyos, dai natatakot sa tao. Pero ining balo, mayong ibang madadalaganan, kundi ining maraot na hukom. Pabalik-balik oroal daw, naghahagad nin tabang sa kaso niya, laban sa sarong kaiwal. Rumdumunta po, sa kinakban na hinihiruan ni Jesus, ang mga balo, mayong kapangyarihan, mayong kayamanan, they are part of the lower stratum of society. Ang sulamenting igwa ining balong ini, ay yupuan sa iyang persistence.
mahigos. Oro aldaw, pabalik-balik duman sa hukom, nangungulit, please, tabangin na po ako duman sa kaso ko, desisyonan mo na ang kaso ko matanglayon. Sabi sa istorya ni Jesus, sarong aldaw, napagal naman kaka-entertain ang maraot na hukom. Sabi niya, totoo, midbid akong maraot, pero dahil makuliton ining kliyente ko, sige na lugod. Madesisyon na ako, tatibaad kun anong gibuhon sa kuya kan kliyenteng ini. Ultimately, in the parable of Jesus, the widow gets what she wants. Nako akan babaing balo, ang hinahagad niya sa hukom. What is Jesus teaching us in this parable? Is Jesus teaching us na maging makulit man sa pangadji? To be persistent, to force God to do things for us? Bako po. Ang leksyon kan ebanghelyo niya na Domingo is faithfulness in prayer. Dayupot sa pamibi, da inatatanglay, da inagsusuko sa pamibi, sige-sige ang pagpangadji. Sa katunayan po, da iman po kita nangangadji, tanganing piriton ang Diyos. When we come to St. Jude and pray our novena, we don't come here to force God to do things for us. Ang Diyos po, bako tang tawo-tawo sa kamuta, sa palad ta na papasunodon sa kung anong gusto ta. Dahil kita nagdidigdi, tanganing baguhon ang isip kan Diyos to change the mind of God. Sa katunayan, wala man po kitang pwedeng gibuhon, tanganing makibargain sa Diyos, tanganing paboran kita kan Diyos. Bako man pong arog kaiyan ang pamibi. Prayer is not like that. To pray is not to manipulate God. Rather, to pray is to prepare to accept the will of God. Utrohon ta daw po iyan. To pray is to prepare to accept the will of God. Nangangadji ako, tanganing andamon ang puso kong akuon ang kabutan kan Diyos. Bako na ipirit ang kabutan ko sa Diyos. Nata, ano po ba ang kabutan kan Diyos? What is the will of God? The will of God is an eternal will na mayong ibang gusto kundi ang ikakarahay kan gabos. Kung padaba kita kan Diyos, mayo po siyang ibang iniisip kundi ang ikakarahay kan gabos. Kaya nga ni, sabi po kan mga santo, all prayers are answered. Wala pong prayer na iniisnab kan Diyos. Hindi po ito palakasan ng text votes. Hindi ito pagandahan ng dasal. Wala pong ganoon sa dasal. Gabos na pamibi, sinisimbag kan Diyos. Pero lilinawon ta po. When God answers prayers, it's not always yes. Bako gabos na nangadji, arog ka ining babaeng balo sa ebanghelyo, na nakuaan hinahagad niya sa katapus-tapusi. Because we know, sometimes the answer of God is no. Sometimes the answer of God is not yet. So 3 possible answers when we pray. Yes, no, and not yet. Andam ba ako na akoon, nadawa arin sa tulong ini, para sa karahayan ko? Pasil pong akoon, na an yes kan kagurangnan, para sa ikakarahay ko, abang ugma tagaro, kung gabos na pangadjita, anas yes an simbag. But, if the answer is no, kaya ko bang akoon yan? If the answer is not yet, pwede ko bang isipon na para man yan sa ikakarahay ko? That no and not yet from God are still for my good. Am I ready to accept that? Kung silensyo po ang Diyos sa satuyang pamibi, o kung delayed ang simbag kan Diyos, ang imbitasyon ni Jesus sa Ebanghelyo, dai matanglay sa pamibi,
dai mawaran nin paglaom. Dahil pag nagsisimbag po nin no and not yet ang kagurangnan, may rason siya. Tibaad pinoprotektaran niya kita sa sarong bagay na daita pa nahihiling o daita pa nasasabutan. Garo po yan magurang na nagsasabi, ata nanuno, nini, dai kakaiyan. It won't be good for you. Trust me. Ako ang gurang digdi. Ako ang nakakasabot kung paano nangyayari ang mga bagay. It's as if the Lord is telling us, my child, can you trust me with this? Dai ko ini tinatao sa imo ta, mapapahamak ka. And God would not want us to fall. O tibaad, kaya dai pa tinatao dahil inaandam niya kita na ako iyan. Sometimes when we're not ready for the grace yet, God asks us to prepare. Aram po nindo, kan naglaog ako sa seminaryo at 20 years old, hambugon po ako. Hambugon pa man girarayngon yan. Pero mas hambugon po kan aki pa ako. Sabi ko sa formator ko, ready na po akong magpadi. Sabi kan formator ko, Jem, if you're saying that you're ready to be a priest now, what is the use of formation? Para sa inining mga taon kan paghubog sa seminaryo, kung pagmati mo, dai mo nakaipuhan nin tabang. But now looking back, I'm 35 now, and looking back at the many years of formation, I see the Lord prepared me to accept the grace. Ay takon ginibugaro ako kan Dios na padi at 20 years old. Di ko po kayang magsermon sa atubang nindo. Mayo po akong itataram. Mayo po akong balon na karanasan. Mayo akong balon na lugad from which I can preach. Kaipuhan, agihan ining mga prosesong ini, tanganing pag tinauna kan Dios ang biyaya, ready ka na. Sometimes when we ask for graces, God prepares our heart first. Kaya nga ni may luha, kapag may luha, inaandam kan kagurangnan ang daga dahil may itatanom siyang magayon. Kaya kung sige po ang hibi nindo sa ngunyan, maging maugma. Dahil inaandam kan Diyos ang daga, igwas siyang itatanom na magayon sa imong buhay. Andam daw ako na pag ang Diyos magsimbag ni no and not yet, the Lord is in fact doing something good for me. Igwang sarong ina na nagpaparanobena, tanganing manggana ang aki niya sa sarong contest. Pabalik-balik siya sa pagnobena, tanganing ang aki niya, manggana sa contest. Dahil po nang gana ang aki niya. Pero dahil kan pagkadaog kan aki niya, nagipong makusog ang buot kan aki. Igwang sarong lalaki na naghahagad sa Diyos na maumayan ang hilang niya. Sa katapos-tapusi, dahil po siya narahay. Asin pakalipas nin pirang taon, nagadan ang lalaking pabalik-balik sa pagnobena. Pero dahil kan pagsakit niya, naging makusog ang buot kaining lalaki na akoon ang katotohan na may katapusan ang buhay. Question, nasasayang po ba ang pamibi? Dahil gabus na pangadji, sinisimbag kan Diyos. Except that the answer is not always yes. All prayers are answered, but sometimes the answer is no and not yet. And so, am I ready to align my will to God's will and not force my will upon God? Am I ready to obey the will of God and not my will? Because that is the secret to prayer. This is the secret to allow God's will to be done. At saan bago kita magkomunyon, we will pray the Our Father. Sabi ta sa ama niya mo, kagurangnan, mangyari ang buot mo. Bako ang buot ko? An sa imo?
ikaan masunod, ikaan nakakasabot, midbid mo ako, ikaan nakakahiling kan dalagan kan kinaban. Arog po kaini an pamigbi, an pangadji, nagrararom na relasyon sa Dios, nagtitiwala, da inawawaran ning paglaom. Balikan ta po ining babae sa Ebanghelyo, ining babaeng pabalik-balik sa hukom. You know that time between the request and the answer of God, between the request of the widow and the answer of God, this space in between is a sacred space. Itong arual daw niyang pabalik-balik siya, napapagal, inconvenient. Duman po siya nakanood, magpasensya. Duman na purify ang hinahagad niya. Duman siya nagtiwala sa Diyos. Kaya mantang pagmati ta, pabalik-balik kita sa simbahan, pagmati ta, da warang nangyayari sa pangadji. Igwa po, may nangyayari. Napupurify ang hinahagad mo sa Diyos. Nagiging malinaw kung anong hinahagad mo sa Diyos. Something is already changing in our hearts. This is the sacred space. This is where God answers our prayers. Kaya mga tugang sa pagpuunta po kaining nobinaryo kay St. Jude. Ano pong hinahagad nindo sa siyam na aldaw na ini? What do you want to bring to God in the next 9 days? Lugod, ipakisumaro ta iyan sa pamigbi ni Jesus. Lord, Thy will be done. Kagurangnan ini po ang mga gusto ko. Pero sa katapos-tapos, bako po ako ang masunod, kundi ika. Mangyari ang buot mo, bako ang buot ko. Mangyari ang buot mo dahil aram ko kagurangnan, mayo kang ibang gusto, kundi ang ikakarahay ko. Thy will be done. Mangyari ang buot mo. Tabangan lugod kita ni St. Jude na pirming pilion ang kabutan kan Dios. Matindog po kita, simbagon ta ang tataramon kan Dios sa pagpahayag kan satong katolikong pagtubod. Tutubod ako sa sarong Diyos amang makakamahan, kagibo kang langit asin kan daga, kang gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos asin namundagikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asinuli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asina nila manhuli kan Espiritu Santo ki Birhen Maria, asina ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kang panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong. Asin ka ni katulong aldaw, nabuhay liwat sosog sa kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa too ka nama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin bukay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaibakan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ni mga kasalan. Asin nagahalat ako kang pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kang buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa tabang kan satong mahal na patron, San Judas Tadeo, ihatod taan satong mga pangangaipo sa Dios. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo sa simbahan, magpadago sa saindang misyon, dawa sa tahaw nin mga pagbalo asing kasakitan, asin dainanggad mawaranin pagsarig sa pagharubay kan Ebanghelyo.
ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga nagluluya ang buot, asin sinusugutan na magtalikod sa matanos na pagkabukay, mapukawan asin mapakusog kang kaimbudan kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga nasasakitan na mga maglaad ang puso asin magtaonin lugar sa Diyos sa saindang arualdaw na pamuhay bukay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghihelang, makatagal sa saindang mga pagsakit, asin dainang gadmawa ranin paglaom sa Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan, mag-ani kan mga premyo nin sa indang mga pagsakit sa kinakban, para sa bukay na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. This Sunday is called World Mission Sunday. At san po sa second collection, matiripon kita nin ambag para sa mga tugang tang nagmimisyon sa ibang nasyon. At the same time, we pray for them. Ipamibi ta na ang satuyang mga misyonero, danay na mahigos, day natatanglay sa pamibi, makusog ang buot sa paglilingkod sa Diyos. Ipamibi ta sinda. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, rumdumunta ang pinapamibi ta sa siyam na aldaw na ini. Hagadon ta sa Dios na maging kasaro ini kan sa iyang kabutan. Diyos na mamumuton, aram mo ang laog kan sa muyang mga puso. Tabangi kami na maglingkod sa kapwa, tabangi kami na makisumaro sa kabutan mo. Mangyari ang buot mo, bako an sa mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sakuyang sakripisyo, asinan sa indong aroaldaw na pagsakripisyo, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akuon man lugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, warasan sa mo, na sa bilog na isip, maglingkod sa imong mga balaog. Tanganing sa imong grasya na naglilinig sa mo, mahugasan kami kan mga misteryo man sana na sa mong pinaglilingkudan.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Iitaasan mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabus na bagay sa kinakban bilang mga sangkap kan kinakban. Asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao, hinimo mo sa ladawan mo. Asin ipinasakop sa iya ang gabos na mga ngangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa mga tagapamahala, kami magin kagurangnan kan gabos mong linalang, asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos kaming mag-umaw sa imo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, kaya kaiba kan angheles sa sin santos, sarabay kaming nag-uumaw kan sa imong kamurawayan. Kagurangnan, ika ng gad an banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asing dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo naan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta iniyan sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo naan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta inian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod, kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban,
Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong papa si Leon, an sa mong obispo si Joel, asin an gabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na ang mga pading naglingkod sa parokyang ini na nainot na sa ikaduwang buhay, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, reyna kan apostoles. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa muyang namumutan na patron, San Judas Tadeo, gabos na santos na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akip mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa Diyos Ama na mangyari ang buot niya. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maagindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
ka na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pakusuguntaan buot kan mga natatanglay sa pangadji, magpatinaraohan po kitanin katuninongan. Mga tugang uya si Jesucristo na nagpasakop sa kabutan kan Ama. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Pinamay
Maluhod po. Pamibi sa hubileyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki si Hesu Kristo sa muya tugang. Asin ang kalayunin pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kang bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinakban, kan kaugmahan asing katuninungan kan samong paratubos. Sa saimo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tindog po. Mamibi kita. Kagurangnan na mimibi kami, gibuha kaming magkamit kan mga langit nun na bagay sa pagselebrar. Tanganing matabangan kami kan mga biyaya ngunyan, asin matukduan kami kan mga bagay na nagdadanay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa World Mission Sunday. Anatipon yato sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 49,575 pesos and 40 centavos. Anaambag niyato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,357 pesos asin 70 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 11,581 pesos and 25 centavos para po ini sa Indigenous Peoples Sunday. Ngunya na aldaw, nagpuo na po ang misa nobinaryo kan sa tuyang mahal na patron, si San Judas Tadeo. Sagkod po ini sa Oktubre 27, sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga, asin sa hapon, alas 5:15. Sa aldaw na Webes, Sabado, asin Domingo, ang nobena mapuon sa oras na alas 5:40. Sa kapiestahan sa Oktubre 28, ang mga schedule po ni Santa Misa, iyo po ang mga minasunod. 5:45 a.m., 6:45 a.m., 12 noon, 3 p.m., asin 4 p.m. Magkakaigwa man po nin prosesyon sa oras na alas 4 sa pagkahapon, asin susundan man po nin misa konselebrada sa oras na alas 5:30 sa pagkahapon na pamamayuhan ni Reverendo Padre Nolan Ke. Para sa mga maawot po, maging novena asin fiesta mas sponsors, magdulok na lang po sa Paris office. Siring man, sa masunod na Domingo, Oktubre 26, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan asin tada Sunday. Kung saan, dadarahon ta po ang satong tada canister asin i-offer po ini sa offertory. Sa mga maut po magbakal nin souvenir items, arog kang t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ini sa opisina. Siring man, magkakaigwa po nin mass baptism sa Oktubre 24 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Sa maut po magpabunyag kan sa indang aki, magpalista na lang po sa opisina. Asin, maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Mga anonymous, duwang 5,000 pesos, tulong 1,000 pesos,
550 pesos, 500 pesos, 400 pesos, asin 300 pesos. Haliman ki Jessa May Banyes, 100 pesos. Diyos mabalos po. Sa induman po, salamat sa danay na suporta, sa presensya po nindo. Salamat sa sponsors po, kanmisang ini. Siring man, sa puon pasana kaining 9 days, sa ngaran po ni Father Neil Aranas and Father Tonton Peralta. Salamat man sa satuyang Parish Pastoral Council, urog na sa Parish Commission on Worship. Salamat po sa mga preparasyon ninda. You know, they've been preparing for our novena masses with meetings and practices. Kaya sana dai po sinda tanglayon sa masunod na mga siyam na aldaw. Thank you to our lectors and commentators, our Eucharistic ministers, our altar servers, our collectors and ushers, and also our music ministry, our live stream team. Gabus po na mga nagtatarabangan para sa satuyang nobenaryo. Lugod magin makahulugan, mabinunga ining mga aldaw nin pagpangadji, mantang nagpipreparar kita sa fiesta ni St. Jude. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi kan milagrosong si St. Jude, bendisyonan po kamo asinan sa indong mga namumutan, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, magin masarig sa pagpamibi. Salamat sa Diyos.